الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون، وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه، من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض، وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Ayat nombor 5 óite loi 76 foijjonto, 75 óite loi 76 foijjonto. Bani Israilor koum ziíne manúic uggúa mari félaiyé dé íbaré, Allar hókum loi gai goru uggúa zoórai íbar gusto ekkán bazái di, Allaye nizor kudurut zahér goijjé, manúic íbaré zinda gorí, íbaré kotól hone goijjé, yían íbar muké boyan goijjé. Tóile Allar bicí boro kudurut noó yá, manúicottú buzí aiyón accíl dé noó, Allar naformanittú bason accíl dé noó, Allaré dhoron accíl dé noó yá, tali nalittú bason accíl dé noó yá. Kintu yár baade ódode ítara naformanir moidanor mazé lami giyé goi, zora borabor noó homa. Tali nali aró barái félaiyé, ziyánolla Allaye ítarar kolóbore fattorottún aró doró eén hoiyére boyan gorá giyé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar sahabaye keram ridwanullahu taala alaihim ajmain e Bani Israilor nosol ókkol, ína Yuhudi ókkol, ítara iman ané dé yíanoré bicí saitó, yíanor heros bicí goittó. Tóile ítara tó iman nuaníbo, ítara faille Allar kitab uddá bodoli di féle, tarár nizor moncá mutabek ziyán taráttu háçe, e mutabek Tourat wagairaré bodoli maincóre pec goittó. Tá Allah pake yíantu sahabaye keram ólore e hotágan buzáito sar, أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Ai nobi sáb, ki tuáñra, mani sahabaye keram ól eriya, yián soó né kiya, e Yuhudi ókkol, Boni Israilor nosol ókkol, iíne tuáñre biccác goríbo dé, tuáñrar hotáre manibó dé, iman aníbo dé, yíanoré tuáñra soódde néki, tuáñra eén tháron néki, buzón néki, ibáre estefahame inkari buli hoó. Ya, boói tak, eén nohoó nuá. Fonná noforís, boói tak. Fua uggúare eén hoóde mani? Fonná for eén hoódde. Yá, endilla hotáre estefahame inkari buli hoó. Accá. Boói táikkodde néki? Hoódde boói táikke né no táke zainto saádde no. Bólke boói no táki hísan hoódde. وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله. Ítarar bútottu uggúa dhái zetará Allar hotáre fúinne, iín dhái íba honnúa hoilé, óttorgua manúic, ziíne añáráttu Allaré saá foribó, añáráttu nizor hane fúna foribó, eén hoóilwa. Kuhé Tourot logil dé. E manúic íinor hotá yá. Ki hoór? Ítara Allar hotáre fúinnil, ítara nize zane Musa alaihissalam Allah loiyóre hotá hoil de yían, Tourat Allar kitab de yían. Tará eén báfe zainnil, nizor hane fúinne fán gorí zainnil. Tóile ítarar bútottu uggúa dhái einla accíl de, ze tará Allar hotáre fúinnil, Fúni baade éntu aáiyeré Hozorot Musa alaihissalame zottót koum ókkolóre Tourator hókum boyan gorér, itará ar dháhottú hotá íinoré hálka gorí di zagói. Hálka gorí di zagói, mani, íin manilé faribá, no manilé faribá. Eddur osubida nái, íin endilla no, eddur no, zeddur hoór eddur no. Engoríyoré hálka gorí di zagói hotáre. Tóile ar ítarar bútottu hodún maincé Touratoré fisóttu bodoliyó félaiyé wá. Lofzóyó bodoli félaiyé, maániyo bodoli félaiyé. Te ki hoór? ثم يحرفونه. Touratoré ítara bodoli félaiyé abbar, من بعد ما عقلوه, tará buzí baade, وهم يعلمون. Ítara zane íin. Te éilla manúic íine iman aníbo de, yíanoré tuáñra soódde néki, íin te honódin iman no aníbo. Ítara Allar kitab foijjonto bodoli félaiyé. Nizor hane fúni, nizor sóge dekí, ne tarár bafdadaye de asé kitab bodoli félaiyé, nobir hotá no mane, ítara aijja tuáñr hotá no manibo. وإذا لقوا الذين آمنوا, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zamanat, sahabaye keramor zamanat mazé iman zettót mazé agagura ói zargói, Islam foli zargói, munafek ókkol, yuhudi ókkol hodúne iman olar loi gom kuwalaito. Zeéñtte iman olar loi milito, ítara hoitó de, قالوا آمنا, añára iman ainní. وإذا خلا بعضهم إلى بعض, zeéñtte tará ezon arzon loi dola óito, قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم. Yiántu ekkán cáne nuzul boyan gora za, Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhur riwayat mutabek, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ebbar awaz diyé zagat mazé. Awaz diyé de, cúor fuzóiya ókkol, bandor fuza goróiya ókkol, bút fuza goróiya ókkol, tuáñra Allar uore iman ano. En hoiyé toó, ítara iín fuza goré de, íinte luwai luwai fuza goittó. Tóile hotá iín Allar Rosuloré hone hoiyé, sáhaba ókkoloré hone hoiyé? Añárar bútottu maincé nohoilé hone zainné? Hoddé riba. Toi tará tará zettómma dola ó, وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم. Tuáñra ítararé hotá iín hoói do néki? Zin Allah tuáñrar uore zahér goijjé, tuáñra zano de hotá iín, ítara kene zainné musolman ókkole, sáhaba kerame, nobiye kene zani failló? ليحاجوكم به, éilla nohoiyó. Kiyamotor din tuáñrar hélaf hújjot dolil kayem goríbou. Sóbut pec gorór fán óiye ítararé. Tuáñra nize hoiyó de no né, hoi nizor hotá loi nize bazi zaibá goi. Iín eçe kiyólla hoór? عند ربكم أفلا تعقلون, ki tuáñrattú ahol nái ni, tuáñra en beahol kiyólla? Bútoror hotá ke eçe baáre loi zaiyóre hoó goi.